Кӗтнӗ парнене ҫулталӑкран тивӗҫнӗ. Шупашкарта тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн Ходяшевсен ячӗллӗ музыка шкулӗ уҫӑлчӗ. Ҫӗнелнӗ ҫурта ачасемпе вӗрентекенсем тата унта пулса курнӑ хӑнасем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Музыка этемӗн савӑнӑҫлаҫҫи теҫҫӗ. Чӑн та, илемлӗ кӗвӗ салху кӑмӑла сирме, чуна ӑшӑтма, вӑй илме пулӑшать. Куншӑн чи малтанах пултаруллӑ композиторсене тав тумалла. Музыка шкулӗнче 5 ҫул ӑсталӑхне туптакан Ксения Чеснокова шӑпах музыкҫӑсен йӑхӗнчен. Унӑн амӑшӗ те кунтах вӗреннӗ. Ҫапла майпа Ксения пӗчӗк чухнех асамлӑ кӗвӗ тӗнчипе паллашнӑ. Тӑмрана чунтан юратаканскер ҫитес вӑхӑтра ытти музыка инструменчӗсемпе те калама вӗренесшӗн. Ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫлама вара хӗр пӗрчине шкулӑн сӑн-сӑпатне улӑштарни те, вӗренӳри хатӗрсене ҫӗнетни те пулӑшӗ. Раньше школа была. Малтанах шкулта вӗренме тӑвӑртарахчӗ, пӳлӗмсем кивелнӗччӗ. Халӗ вара шкул унчченхинчен самай пысӑкрах та хитререх. Кунта ытларах вӗренес килет халӗ. Музыка шкулӗ пирки халӗ пӗр иккӗленмесӗр ҫӗнӗ йышши пӗлӳ ҫурчӗ тесе калама пулать. Ӑна тӗпрен улӑштарнӑ. Вӗренӳ класӗсене, концерт залне тата коридорсене ҫӗнетнӗ. Вӗренӳ ҫурчӗн лаптӑкӗ икӗ хут пысӑкланнӑ. Вӑл халӗ 1300 ытла тӑваткал метр йышӑнать. Виҫӗ ремонтный ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Крыша улӑштарчӗҫ, зал ремонтировать турӗҫ, ҫӗнӗрен панӑ зданине ремонтировать турӗҫ. Оборудованисене илсен пӗтӗм ҫӗнӗ зданине ҫӗнӗрен оборудованипе лартса хитрелетрӗҫ, ҫӗнӗрен современный дивансем, сӗтелсем, пукансем. А самый пысӑк савӑнӑҫ вӑл пирӗншӗн, вӑл рояль. Кун пек рояль, конечно, нимле шкулта та ҫуккӑ. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем хӑнасене яланах хапӑл. Хальхинче кунта Шупашкар хулин пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Николай Владимиров тата республикӑн культура министрӗн ҫумӗ Вячеслав Оринов килсе курчӗҫ. Вӗсем юсав ӗҫӗсене хак пачӗҫ, курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Рабочисем яваплӑха туйса ӗҫсене вӑхӑтра, лайӑх пурнӑҫланине палӑртрӗҫ. Вӗренӳ ҫулне пуҫланӑ тӗле 443 ача пулнӑ. Халӗ, халӗ 443 мар, лере чухне вӗсем кивӗ шкулта чухне унта пӗтӗмпе те 90 вӗренекен кӑна пулнӑ. Халӗ 443 пулсассӑн татах хутшӑнать. Татах ачасем таҫта урамра ҫапкаланса ҫӳремеҫҫӗ, вӗсем кунта килсе хитрелӗхпе, илемлӗхпе пуянланса пуян чун-чӗреллӗ, кӑмӑл-сипетлӗ чӑн-чӑн чӑваш ҫыннисем, Чӑваш Республикин, Раҫҫейӗн хӑватлӑ, лайӑх, ӑслӑ-тӑнлӑ гражданинсем пуласса эпир шанса тӑратпӑр. Музыка шкулӗнче вӗренекенсем республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене кашни ҫулах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Малти вырӑнсене пӗрре мар йышӑннӑ вӗсем. Ырӑ улшӑнусем вара тата та тухӑҫлӑрах вӗренме хавхалантарӗҫ ачасене.